Uyu mzimayi mukumuonayo ananenepa monyatsitsitsa kwambiri pomwe ankakwana ma kg okwana 363 ndipo sankayenda kukuwa pomwe wakhala ali phwe wefuwefu mmapumidwe mpaka kulakalaka asanabadwe. Koma zomwe zinachitika kenako ndipo pomwe mutadziwe zoti kunenepa kuja kumapha. Ndi chani chinachititsa mayi amene wawa kunenepa kosakhala bwino chonchi? Mzimayi uyuyu ndi ndani? Kodi ndi kunenepa kumeneku ndi chani chinamuchitikira next? Kodi sanaphulike? Anthu kwawoko ankatinjiza munthu uyuyu. Nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku uli motani pa tsiku la lero? Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala. Ife a Dean Studios tikumagulisa malonda osiyanasiyana online changu komanso kudalirika. Tili ndi WhatsApp group la malonda komwe timatumiza malonda tsiku ndi tsiku, ndipo kwa ofuna kupanga join ndisiya link mu comment box. Dzina lake ndi Reni Williams ochokera ku Texas. Rini iyeyu sanangobadwa ali onenepa chonchi ayi, koma iyeyu poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe tonse tibadwira nkumakula mpaka kuzatchedwa mayi. Anabadwa mu banja la ana angapo, koma pakutha kwa nthawi iyeyu ndiye mwana ali wamkulu thupi kuponsa abale ake onse. Kunenepaku kumankana akula kamba kuti analinso okonda kudya, kumwerera tokhwasula pafupi tootcha m'mafuta anyezi zonse mwa iye zimapezeka. Reni ati akamadya ngati sakudya, kulongeza koma osageya akuti samazimva kukhuta ndiye amadya chakudya chochulukirapo kusiyana ndi momwe inu ndi ine timadyera. Pamene amakwana zaka 25 anali atanenepa kwambiri pa nthawi ndikuti ali ndi ana awiri akazi okhaokha. Pa nthawi anali onenepa kwambiri koma amakwanitsabe at least kuyenda, koma moyo wake unasintha pomwe anachita ngozi imene Reni anavulala mwendo wa kumanzere zomwe zinapangisa kuti azingokhala pogona osachokanso. Izizi zinapangisa Reni kuti aonjezere weti akhatambuke thupi kamba kakuti amakhala yekha pomwe wakhalapo phwi, ndipo pofuna kuzichosa nkhawa zokhala yekha m'nyumba tsiku lonse basitu iye amangokhalira madibwe kutafuna after kujegwedwa michere, shuga, mafuta zonse mwa iye nsagwada nkuzolowera nkusagwadulako. Koma patatha zaka 4 Reni anali munthu onenepesa mzikomo. Iyeyu mwini anayamba kudandaula ndi manenepedwe akewo chifukwa analino opyola muyezo, koma nanga akanatani poti zinali zoti zatani kale. Moyo wake unali pa chiopsezo zedi. Apano ndipo pomwe anayamba kusaka njira imene akhoza kupulumusa moyo wake, yomwe inali njira ya gastric surgery. Koma izi sizimapereka chiyembekezo chabwino choti akhoza kupulumuka pa surgery imene iyi. Koma iyeyu anafunisisabe kupanga surgery kamba ka ana ake amene iye amawadandaula. Iye amafunisisa kumawapatsa ana ake chisamaliro, moyo osangalala, koma kamba kakunenepa kwake palibe chomwe amawapangira ana akewa. Moyo wake unali ovuta kwambiri moti samakwanisa olo kudzuka pogona, china chilichonse amapangira ali pogona pompo. Chomwe iye amakwanisa kupanga ndiye kuziphoda, kudya komanso kukhala pansi chabe. Abale ake iyeyu ankati kunenepa ukuku kwa m'bale wawoyu kunasintha moyo wake kwambiri mosakhala bwino. Reni asanapange surgery ndilole ndipange kawishi ka happy birthday kwa Hannibal Khalid yemwe akakwanise chaka chimodzi 3 August pano ku Pier 14 dera la Port Elizabeth. Dr. Shakiru ali konko kukaphika zokoma za pamwambowu. Mbali inayi akukakuonetsani luso lwa masenga kumenekoko. Kazioneleni nokha kumeneko mwina nanunso pammawa nkuza kubebeselani mwambo wanu. Ayimbireni pa 069 509 4484. Mwambo ukachitikira pa Harris pafupi ndi Home Affairs. Tikakhala ife a Dean Studios ndeti kulowera konko. Tibwerere ku nkhani ya Reni. Iyeyu amapanga surgery imene iyi kamba kana komanso kuti awalimbikisa anthu omwe ali ndi vuto langati lakeli. Anali ndi masomphenya oti ngati angakwanise kukhala bwinobwino zikhala zabwino, koma mwatsoka akamwaliramo zidzathandizabe anthu ena obwera kumbuyo komwe ali ndi nthenda yakudya kwambiri kuti azilimba mtima pofuna kuthana ndi vutoli, komanso adziwe kuti kutafunatafunaku nkoyipa nthawi zina. Mwamwayi anapeza
madokotala oti amuthandizire sajari imeneyi ndipo zinatheka anayamba kupanga madongosolo ndipo sajari inatheka mabwinobwino ndipo amaonesa kuchira mwa msanga. Koma mosayembekezera patatha 2 weeks anangoyamba kumva ululu osakhala bwino ndipo mwatsoka anatsikira kuli chete. Amenewo anali mathero a moyo wake. Idyani za magulu, koma please don't try this at home. Ndiye kuli kusilira kunenepa ku mtundu wathu wa Chimalawi ati azitamika kuti zikuwayendera. Ndikukhulupirira mukhala mwaphunzira mutamva nkhani ya REN ndipo osayiwala kupanga share REN.